Croeso chi yma i'r Gell, a ddiwrnod braf o Fehefin. Gobeithio'r penwythnos fod yn braf. Yn wir, mi nes i fwynhau ddoe cael teithio i lawr i Aberystwyth i bregethu i'r saint yno. Ond mae wedi bod yn benwythnos ddigon trafferthus yn wleidyddol unwaith eto tydi, gyda helynt Matt Hancock yn llenwi'r penawdau. Tydw i ddim yn un i ddefnyddio fy swyddogaeth i ymyrryd mewn gwleidyddiaeth plaid, a dwi ddim chwaith am fynd ati bwyntio bys mewn unrhyw ffordd hynna'n gyfiawn. Ond mae yna gwestiynau dwys yn cael eu codi gyda'r holl sgandalau sydd wedi bod yn dod i'r amlwg dros y misoedd a'r blynyddoedd diwethaf. Yn y diweddaraf o'r helyntion, mae'r cynweinidog wedi gorau'r ymddiswyddo wrth i lun ohono ymddangos yn cofleidio Gina Coladangelo, un o'i gydweithwyr. Rwan tydi cael un o weinidogion y Llywodraeth yn ymddiswyddo ddim yn beth anghyffredin, ond ar un sydd ychydig o syndod i mi y tro hwn ydy'r rheswm dros iddo fo adael i swydd. Yr hyn y mae o, a'r holl gyfryngen sôn amdano, ydy iddo dorri rheoli'r pandemig. I fod o wedi disgwyl i bawb arall i fyddhau'r rheolau'r ddwy hynna'n wedi gosod allan, ond i fod o'i hynna'n heb i cadw nhw. Nobody likes a hypocrite, oedd sylw un o'i gyd aelodau seneddol o'i blaid ei hun. Ac am iddo beidio cadw pellter cymdeithasol oddi wrth wraig hon, yna doedd dim modd iddo fedru deud wrth eraill am gadw at y rheolau. Fel mae'r hen ddywediad yn deud, mae'n cymryd ci glân i gyfarth. Ond mae yna gwestiynau eraill yn cael eu holi. Sut lwyddodd papur y Sun i gael gafel ar lun ohono? Pam fod yna gamra yn ei swyddfa ac yn y blaen? Cwestiwn arall godwyd oedd sut oedd Gina Coladangelo wedi cael y swydd ymgynghorol sydd ganddi yn y Llywodraeth yn y lle cyntaf. Ond mae yna un mater nad oes neb yn rhoi rhyw fawr o sylw iddo fo o gwbl. Mae Matt Hancock a Gina Coladangelo, y ddau ohonyn nhw yn briod, ond yn nhw ddim yn briod a'i gilydd. Yn bellach, mae'n debyg bod nhw mewn perthynas, ac wedi gadael, mae Hancock yn gadael i'w wraig, Gina yn gadael i gŵr, a'r plant sydd yn y priodasau hyn. A wedi penderfynu, maen nhw am fod efo'i gilydd. Oes, mae yna dorri rheolau'r pandemig wedi digwydd, ond mae yna dorri priodas yn ymddangos o petai'n digwydd. Does neb yn gwadu hynny. Ar un adeg wrth gwrs, y berthynas hon y tu allan o briodas fydde wedi bod yn achos di swyddo. Ond bellach mae pethau wedi newid. Bydd wedi'r fod bywyd personol yn uchel swyddogion yn breifat, ac na ddyle hynny effeithio ar y ffordd maen nhw'n gwneud i gwaith. Os dyn nhw'n gallu gwneud i job yna, wel iddyn nhw gario ymlaen. Beth bynnag maen nhw'n wneud yn breifat. Mae moesau personol yn beth breifat. Ond wedyn mae rhywbeth fel torri un o reolau cyhoeddus y pandemig yn beth difrifol. Rwy'n cael ei ddeud eto nad y mwriad ydy pwyntio bys a pharddio unigolyn. Mi o'n i ddigon am fy nghalon fy hun i beidio mentro bod yn hynna'n gyfiawn yn unrhyw ffordd. Ond os ganddo ni le i ddisgwyl, ryw safon uchel o fesoldeb personol gan y rhai sy'n rheoli'r wlad. Gadwch i mi roi fel hyn. Pan mae cyfarwyddiadau yn cael eu rhoi yn y Testament Newydd am benodi arweinwyr yr eglwys, bydd ysgwylir y rheini fod â chymeriad uchel yn enwedig yn eu perthnasau teuluol gyda'i priod eu plant, oherwydd, medde'r Testament Newydd, os nad yw rhywun yn medru rheoli ei deulu ei hun, sut mae'n mynd i ofalu am eglwys Dduw? A da ni'n disgwyl i'r bobl yma ofalu nid am eglwys Dduw, ond am y wlad a rheoli'r wlad. Ond nid oes lle ni ddisgwyl i'r rhai sy'n rheoli'r wlad fedru hefyd fod y mesur o hynna'n reolaeth. Yn enwedig o gofio difrifoldeb yr addewid nath Mr Hancock 15 mlynedd yn ôl i fod yn ffyddlon i'w wraig hyd on i wahaner ni gan angau. Bellach, da ni'n byw mewn gwlad lle mae'r safonau wedi newid. Mae rhywbeth wedwyd 20 mlynedd yn ôl sydd y garlliw o hiliaeth ynddo fo yn achos colli swydd neu safle. A mae chwalu teulu a'r gofid a'r poen mae hynny'n ei achosi yn cael digwydd heb i neb gymryd sylw. A chofiwch,
Mae'r teulu yn un o brif sylfaeni cymdeithas wareiddiedig. Mae yna ymosodiadau ar fywyd teuluol. A dio ddim fel se pobl yn poeni. Fel Matt Hancock, ydych chi'n gwybod, da ni gyd yn torri rheolau. Yn wir, da ni yn aml, da ni'n gosod rhyw safon i ni'n hunain a da ni methu hyd yn oed cadw at hwnnw. A fel y dywedais i, mae'n cymryd chi glân i gyfarth. Does neb ohono ni yn lan. Ond yn y pen draw, mae yna ddydd yn dod pryd y byddwn ni yn ateb am yn bywydau. Ac nid ni fydd yn gosod y safon y pryd hynny. Nid beth sy'n dderbyniol mewn cymdeithas sydd yn mynd i gyfri. Ond mae yna rhywun arall. Rhywun sydd â llygaid pur. Rhywun sydd yn gweld pob dim. A rhywun sydd yn gyfiawn. Ond yn drigarog. Bydd yn barnu. A bydd na ddim rhagrith, dim cuddio, dim safonau dwbl. Yn y cymamser, wrth i ni fyw yn ngoleuni y dydd hwnnw, gadwch i ni hefyd gofio pwyslais y Testament Newydd, bod angen i ni weddio dros yn Llywodraeth, dros yn harweinwyr felly, a thros deuluoedd yn gwlad. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n byw mewn byd toredig, a da ni'n ymwybodol bod pob un ohono ni ddewn tad yn gallu methu ac yn aml yn methu. Ond o Dduw, da ni yn gofyn i ti ysgweli di fod yn dda, a wneud i roi i ni yn y wlad hon arweinwyr diwiol, arweinwyr o ddewn tad, fydd yn gallu rheoli eu hunain ac felly yn gallu rheoli'r wlad. A da ni'n gweddio dros deuluoedd ein gwlad o ddewn tad, gyda pobl yn dioddau oherwydd perthynas yn torri o ddewn tad, ac yn arbennig plant yn dioddau. Da ni'n gofyn ysgweli di fod yn dda, neu di beri bod pobl yn cael golwg eto ar sancteiddrwydd priodas, a bod nhw'n cael golwg eto ar yr hyn sy'n mynd i fod yn fendith iddyn nhw, i ni, i'n plant ac i gymdeithas yn gyffredinol. Amen. Wel, dyna chi fyfyrdod reit ddwys ar ddechrau wsnos, ond gobeithio gewch chi wsnos braf iawn, a dewch yn ôl eto, a mi fydd gennai rhywbeth arall i'w rannu efo chi.